Okay, ingoma ethi I love Jesus. Wawuyibhale ngoba kathini? Le ngoma ize neproducer yami uXolisi Mhlongo. Wow. Sithe sise studio, mase studio uye uze uprepared. Yes. Uqonda ba. Fika pha e-studio wathi Mxo. Ayi. Push khame ngesi. Asike sifake I love Jesus. Yes. So uze naye ke ngolo hlobo. Samva ndafumana manje ndiyamthanda and yangqinelana nobomi bam that I love Jesus. Sezintweni zonke I love Jesus. So ithe yavakala ke ngondabona ba makayifake uMxo imandi. Imnandi. Zininzi ingoma zam bhuti nengoma endithandile pha ethi hallelujah. Ithi hallelujah because sibonga amazulu. Siyawakhahlela ukuthi ngobani amazulu. uThixo lo ngubani sisithi uyingcwele sithi uphakeme because ufanele uzuko nembeko uThixo simkhonzayo babukela emakhaya uhlale ndumisweni. That is why sithi xa sisiza kuye size siphelele because akho nto sinayo ngaphandle kwakhe. Watsho kamandi sisiwampa esitsho esithi siza kuyesu thina siza kuThixo wethu siphelele ungenakubuya ngamva uxelele ba uthenge itikiti eliyi-single not itikiti eliyi-double. Yes, masibaleke siye ngomeni. Sibuya njalo makhaya. Yo. Ekhaya elitsha is very hot. Sinosisi sinomama ekuthiwa nguPhumla otshatileyo onomntana. The baby boy ulapha eKapa namhlanje uzowusivuselela izazela zethu. Siswam ndingathanda ukuthi pha emakhaya ubabukeli ubachazele ukuthi uPhumla ungumuntu onjani ekhaya, ungumuntu enjani enkonzweni. Okay. Mandithethe inyani. Ekhaya ndingumama. Ndingusomashishini othile. So ndiphume emsebenzini ndiyochecksha ibhizinesi ithini into ezayo ndibuye ndizongena endlini ndibe ngumama endlini ndipheke but andikuthanda upheka baba andingomntu ayimbiza andingomntu embiza but ke ndiyapheka then ke ndipheke ndibe ngumama endlini because into enzekayo bangcwele ubu-artist asindifuna ubunxiba because ubu-artist akufuneka nguye nabendlini endlini funeka sixibile konke ufike endlini ube ngumama ube ngumama ka-owam uyayiqonda so enkonzweni ndingumama umfene and ndingumama umfene njena ndinesihlalo pha ndiphethe i-sad group yam pha i-West Bank yonke iphethwe ndim but it's not easy into phatha abantu but uThixo esinceda. Yes, masibulele njalo kusisi wami uPhumla esibalisela ngembali yakhe ndikholwa ukuthi nawe pha emakhaya ukhuthazekile ngaye usisiphumla xa ebalisa imbali yakhe nokuthi esithi uThixo akamlahli ongowakhe. Hamba bheke esivenkileni uyothenga le album ithi uThixo akamlahli ongowakhe. Masibaleke ngengoma yakhe. This is Cape Vibe FM, the #1 internet radio station. You are now listening to Cape Vibe Gospel. Stay blessed. Hallelujah.
internet radio station. You are now listening to Cape Vibe Gospel. Stay blessed.